Manfaat batén na situpeue ulôn bayan, yakni sifeuet peurangi gata keupujian. Bandum tanyoe tameusifeuet ngon sifeuet nyan dum teusaré, beutapasoe dum sifeuet nyan dalam até. Saat tatobat ngon lé syarat kheun ulama, tinggai maksiet seukalian nyang peurtama. Nyang keudua, meunyeusai gata buet nyang lalu, keu lhée janji hana riwang lé seulama umu. Peue na tacok dum ata gob pulang mandum, lakée meuáh meunyoe han ék tabayeue yum. Nyan ban keuleubehan geuyue lé Allah keu umat Muhammad. Ban bandum na cara talakée amphon desya bak Allah. Nyang keujeuet mak droeneuh, neubuet keubaikan mak meutuah, ka dua jeuem neupeugah haba hana beudôh-beudôh. Nyan peue tanda beutôi-beutôi droeneuh cinta kepada agama Allah, cinta kepada masjid, cinta kepada Ramadan, cinta kepada agama Allah. Nyan mak cinta nyan bék gadôh-gadôh. Man ahabbani faqad ma'i fil jannah. Di barang kata cinta keu lôn, ureuëng nyan mak tengok sapat-sapat duek ngon lôn lam syeuruga. Jadi nyoe keu mak leubeh kureueng, 2 jeuem ka lôn peugah haba, lôn keu ureuëng sehat. Nah, dan jih ka bunoe ka lôn treun. Tapi lôn kalon droe mak meutuah ada jih ban bandum tanyoe beutamong syeuruga. Droe beutamong syeuruga, lôn beutamong syeuruga. Tapi keudeh hana tamong mandum, lakée bak Allah tamong lôn tuan macam. Nyang beutôi meunoe bandum meutamong. Droe meutamong, lôn meutamong. Ka tamong mandum, lôn tamong phon, droe tamong likot nyan. Peue, peue, peue likot, nyang penting tamong. Tapi insya Allah, Nabi Allah tamong. Karena Allah Taala Maha geuadeueb hamba mak meutuah. Harap geuadeueb mak meutuah teuseurah kepada Allah. Teukeudi geuadeueb, beutôi laku, nyan teuseurah kepada Allah. Jadi, hana pat peugah haba mak meutuah. Tapi insya Allah dengan bertobat kepada Allah, meurumpok Ramadan, meurumpok Syaban, meurumpok Rajab, insya Allah ban bandum tanyoe geuteurimong tobat lé Allah. Amin ya rabbal alamin.